Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr, sheuqghae laf baqdanae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf lof-aer, Jarlif tiqdeuv gui nae aryamq nymr nymr laer ghaq yurgeuf kar-euq. Dawqdaq yawhuiq 11 yawzaq 30 mae arlawr. Ngar gar ma-anr Jarlif-anr ghoe nae gui ma arlawr. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq siq-eu arsiq-aq, daef-eu saflar arbawr-euq arsiq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, aqcawq-euq nuima saflar-anr za-euq ghaq, zaqsiq tsawrganr anr-eu ghaq mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Iqnan gar Jarlif-euq can jawr boftaq-euq nga laer ngeur nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq siq-eu arsiq-aq, daef-eu saflar arbawr-euq arsiq pyeuf mae laer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Nyiq dawq tiqdawq-aq, aqcawq-euq nuima saflar-anr za-euq tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr-eu ghaq mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae gar Jarlif-anr hawngae arlawr, daef-eu saflar arbawr-euq arsiq laer jov-aer nga ngeur nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq garkawv ngar ghawqmya pov aqnyir deuq naeq-aer ghaq yurgeuf yaf ma arlawr. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer aer ngaejawr-aq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq aer mae arlawr. Jarlif yawoer lafkhoer-aq, Jarlif yawshuif lafkhoer-aq, Yeqsur Kali jan-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Tormar-iq yawtsaq yawdawr tsawrhaq Miqyaer-euq zaqdeuq-anr aermawf laf. Miqyaer-euq zaqdeuq siq-eu arsiq-aq, daef-eu saflar arbawr-euq arsiq pyeuf mae laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq zaqdeuq siq-eu arsiq-aq, aqcawq-euq gharduq dzawgeuf duq pyeuf-eu mae. Aqcawq-anr nuima bi sharlar-eu mae. Aqcawq-anr laqkhaq bi caelar-eu mae. Aqcawq-anr nuisar bi of-eu mae. Aqcawq guiqlanq biza-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq khoerdeuq baqdanae aqcawq daef-eu saflar za-eu gharduq pyeuf-eu mae. Teumirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq siq-eu arsiq-aq, daef-eu saflar arbawr-euq arsiq pyeuf mae laer boftaq-euq mae arlawr. Aqyawfmaf baqdanae aqcawq daef-eu saflar par zalar-eu mae. Aqyawfmaf baqdanae aqcawq yawtsaq yawdawr tsawrhaq par pyeuflar-euq mae. Aqyawfmaf baqdanae aqcawq Miqyaer-euq zaq par pyeuflar-euq mae. Teumirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-aq, daef-eu saflar-euq arsiq siq mae laer aertaq nga. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq siq-eu arsiq-aq, daef-eu saflar arbawr-euq arsiq mae laer mir aertaq nga arlawr. Tormar-iq, aqcawq nuima saflar-anr za-euq tsawrhaq zaqsiq tsawrganr anr-eu ghaq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq gar hawngae arlawr. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq nar-aq, mirtsaq khoertav sanqbof tserdar anq nar zaqsiq tsawrganr anr-eu, bawr-aer za-euq nar zaqsiq tsawrganr anr-eu laer, khanqsaer javler-euq nar zaqsiq tsawrganr anr-eu laer, arlawr, laqtaf meur ya-euq artiv lekeuv nar zaqsiq tsawrganr anr-eu laer sawr-eu mae arlawr. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq maqngeur-a nyir deuq, yawlaeq-a heu-aq arlawr. Miqyaer-euq Jarlif naeq-aer maqtsaq. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, aqcawq-euq nuima saflar tiqsiq-anr ya-euq tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae laer sawr-eu mae arlawr. Heugar Jarlif lawnmr-aq tiqsiq laer maqaer taq. Aerkhawf aqcawq-euq nuima saflar-anr za-euq tsawrhaq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, nuima saflar tiqsiq, daef-eu saflar tiqsiq aqjox-aer zanya paq nga laer sharnoeq sharsawr nae yawdaef daef-eu tsawrhaq zaqsiq tsawrganr povluf-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Bawr-aer za-awr nae maqngeur-a. Tserdar anq-awr nae maqngeur-a. Khanqsaer za-awr nae maqngeur-a arlawr. Terkaq dawq za-awr maqngeur-a. Dawqtaf za-awr nae maqngeur-a. Miqyaer-euq maeqshi zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-aq, daef-eu saflar tiqsiq zanya-eu tsawrhaq, daef-eu saflar pov zanya-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer Miqyaer sawr-eu mae arlawr. Teumirnae iqnan aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq garkawv heu arlawr. Yawqha-euq gharduq guiqlanq baw mya lor. Guiqlanq baw nar tiqtiv shaer naeq-aer nae tiq ghaq lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq bi khawq kar-eu laer heulof cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.